Croeso nôl i chdi. Mae yna ganlyniad wedyn Mae bywyd Seren Sawyer ar fin newid. Taniwch! Gyda dyfodol y byd yn y fantol. Be sy 'di digwydd? Mae feirws wedi cael ei ryddhau. Mae e yn yr aer. Mae e'n troi pawb yn debyg i zombies. Ei lygid e, maen nhw'n ddu! Mae ar ben arnon ni gyd, Seren. Diwedd y byd fel y mae e. Rhywun, helpwch! Dad, aros! Mae hi'n ddiwedd y byd. Dyw e ddim yn gwneud unrhyw synnwyr. Mae rhaid i ni rhoi diwedd ar hyn.